Añára báiyain aijja 8 bosór, 9 bosóror mazé añáráre zettór zulum koume mili, Moge mili gorí no fare, héttor zulum UN Security Councilor zibá Antonio Guterres e Mog loi milibó hoiyé dé yiánor mazé añáráre hélla buli héttor luksán óiye. Mog loi eré hotá fua foribó hoódde yiánor mazé Bormá koum ódde héran óigiyoi. Yátokke military loidde de asé, Kobakul Azam Antonio Guterres de asé, ítarar dó mani no goner. Bormár bútore edún hóde manúic ókkol mori zargói, tarár honó zai no aiyér. Taráre honó seráñgot uddá no loór. Toi Bangali ókkolor muúntu diyaré hóde uggúa riyazumuni, uggúa mani, uggúa moósumor hálot óddul gorí aré mesál diyé. Uggúa itará uggúa moósumor hísabot dóilla ógiyoi. Héen hoitó saádde, ite toó honó Ruáingga nohór, Musulim ó nohór, bana Bangali hoódde. Te mor báiyain, itarár bútore hákikot ekká buzí soó. Toi ebar añárálla nofá óiye ki luksán óiye, iín beggúne buzí faribá báiyain. Cómor entezar goró ni, cómor entezar goró ni. Toi Allahu alam, Allah becók zane, Allah ziyán goré yían bálailla goré báiyain. Toi zator bútottu ham no loilé Allaye bedine diyaré ham loibo buli hoiyé, ulama keram ókkol hoiyé dé fúinni. Toi óite fare Allaye hát diyaré ham loi hoói no fari baadiyól. Óite fare añára noóile azad óiyi, óite fare na, añára de asé gulami óiyi, eddúr baadiyól. Eçé ar diyán rasta, eçé ar honó rasta nái. Kiyólla ehón Bangladec matibá zuúddo nái dé, Bangladec ar no matibóu. 8 bosór maitté ar matibár rasta nái Bangladecóttu. Antonio Guterrese ziyán hoiyé híbaré muúntu loi híbaré murubbi mani Zatisonghoré muúntu di hoiyé dé uwá, Ruáingar dhimán accíl dé noó né. Zatisonghoré UN Security Councilor mazé endilla resolution pass gorí, sáin gorí héen hoiyé dé uwá. Óite fare Mog bagi hítaralloi sáin gorí honókkan gorí añáráre ítara duniyar support loibolla buli aré. Ene, Bormaye honó mani no loibó Mog bagire. Duniyaye mani lodde ói tákile Bormaye a gorí no faribó. Eçé bicí mani ókkol uçór baadiyól. Añára guzoijjí ó báiyain, añára bicí haindí, añára bicí zulúm háiyi. Aziya 1942 lóti añáráre zulúm gorédde Moge. Ze Moge añáráre loi mokaye loi fáida tuliyaré zulúm goijjé dé añáráre, zulúm háiyi dé añára. Añáráre loi aró fáida tuli tará decór malik bointo sar. Ó Ruáingar activist ókkol, ó Ruáingar moloi ókkol, ó Ruáingar hátiyar dóijje dé guruf ókkol. Tuáñra keéngorí hánna gana am pablik kúnore edún dukkót dila, edún zulúmot félaila. Yiánor ki wajágan añáráre ekká buzó na baadiyól. Eé? RSOr honó ham asé né ar? Islami Mahazor honó ham asé né ar? ARA hoódde ítarar honó ham asé né? ARSA hoódde ítarar honó ham asé né zoóli inor mazé ar? Aññí bana yiánolla mori zair goi dé baadiyól. Tuáñra añáre gail dogói mone óile. Tuáñra añáre gurufóttu bair gorí dogói. Añáttu bicí hotár maáni ókkol tuáñra faiba baadiyól. Kuñir mare fán, kuñtta mare fán maribó sairó dhákottú berái dóriyaré. Kuñtta mare fán maribó hoiddé. Tuáñra héttor mazé hátiyar dóri no faribá, héttor mazé mujahid buli nam ó di no faribá, keéngoríba de yála? No Bangladec fare faribá, no oinno decót fare faribá, no oinno mikká zai. Edún zulúmor mazé fori zaiba goi tuáñra yó baadiyól. Eé? Añárar hotá tuáñra onoráttu gom no laibó báiyain, añára direct hókkan hók hoó feli né, fuara zendilla óibo goi né, añára suké ziyán dekír yían hoó feli, gaí feli, maincóttu kiyóttu gom laibó, kiyóttu gom no laibó baadiyól. Aijja dinor mazé e hotágan fúni endilla ekkán dilor mazé sópno laiggé dé, endilla ekkán ocánti laiggé dé. Añára ze ekkán acá borocá no gorí, yián zodi óiye dé óile añárálla hottór luksán óiye fán, hottór luksán óiye fán baadiyól. Bazi ókkol, ó bazi ókkol, matite de bicí mata foribó de dahá zar.